No bisa mi ku bo no tin e impreshon di ku tempu ta pasando muchu lihé. No ta un impreshon, algu ku a kuminsá sosodé kaba riba nos planeta. Ougùstùs 2022, Medionan di komunikashon rònt mundu. Um estudo realizado no Reino Unido apontou que a Terra está girando mais rápido. That was the Earth's shortest day. 2021 год может оказаться короче. 但是有的时候你会不会觉得说，哎，快乐的时间总是过？ Vamos a hablar del día más corto que hemos vivido. 2000 aña pasá, Hesukristu den e Skrituranan Sagrado. I si e dianan ei no a wòrdu hasí mas kòrtiku, ningun bida lo no a wòrdu salbá, ma pa kousa di e elegínan e dianan ei lo wòrdu hasí mas kòrtiku. Un biaha mas, e siensia ta riba e mesun liña ku e profesianan di Beibel. Un koinsidensia òf e kumplimentu di e Palabra di Dios den nos tempu? E notisia aki a yama e atenshon di rònt mundu e último dianan. 29 di yüli 2022, e tera a kompletá su buèlta un punto 59 milisekònde mas lihé ku normal. Esei tabata e dia di mas kòrtiku di e era di e oloshi atómiko. Registronan ta preokupá e spesialistanan di e área aki kada biaha mas. For di aña 2020 e kosnan ta kana straño. E dia mas kòrtiku registrá anteriormente a wòrdu superá 28 biaha durante e aña ei so. Un artíkulo publiká den un revista famoso na Merka a bai mas leu. Nos por ta kuminsando un periodo di 50 añanan di dianan mas kòrtiku. E teorianan ta hopi, pero e sientífikonan no por splika ainda loke ta sosodiendo riba nos planeta. E predikashi profétiko di Hesus, deskribí den Mateo 24, ta bisa ku na fin di tempu, pa motibu di e elegínan, e dianan lo wòrdu hasí mas kòrtiku. Loke nos ta mira ta ku e momento ei ta un number relativamente chikitu den durashon di e 24 oranan di dia. Pero e pregunta ta, dikon awor e mundu ta aselerando pa yega mas lihé na loke tin skirbí den e profesianan, na e regreso di Señor Hesus? No ta nesesario ta un speshalista pa ripará ku e tempu ta pasando lihé. Kuantu kos ta parse di a sosodé ayera, pero nan a sosodé añanan pasá, dékadanan pasá. Poko tempu pasá nos tabata selebrando Aña Nobo i awor ya nos ta yegando na su fin. Indiskutiblemente e señalnan profétiko ta desaroyá riba un ritmo impreshonante. Tur kos ta kumpliendo na e mesun momentu. Señalnan den shelu. E riesgo di un guera nuklear. Today, humanity is just one misunderstanding, one miscalculation away from nuclear annihilation. E avanse teknológiko. Ta posibel kaba pa mira hendenan ku a pone un chip den nan man pa protehá datonan personal, habri porta òf asta realisá pago. I esei no ta tur kos. Tin negoshinan ku a kuminsá hasi prueba kaba pa por pone chip den selebre humano. Entre otro kosnan, e hendenan por tin akseso na internet pa medio di mente. E spiritu di e antikristu ta doktrinando humanidat kaba. Loke Dios a krea no ta bon bini mas. E balornan ta kontrali. E oló malu di e era nobo ei ta asina fuerte ku tur kos ta parse un beerput. Politikanan ideológiko, inmoralidat, materialismo, bandono di fe, persekushonnan i bòikòt na e prinsipionan di Beibel. Kon lo para ku e generashon di muchanan eksponé na tur sorto di kontenido putrí i peligroso? Unda nos lo bai para? Ban spera ku di bèrdat tempu aselerá mas ainda i Señor Hesus bin bèk den gloria pa buska esnan ku ta disidí di wòrdu elegí i pa pone un final na tur inmundansia ku nos ta mirando riba e mundu aki. Pero loke ta preokupá nos ta abo ku ainda no a tuma e desishon ku ta bibando den piká, hungando ròl di ta loke bo no ta. Spièrta! Opservá e kantidat di señalnan rondó di bo. Opservá nan. Tur kos ta kambiando nèt dilanti di bo wowonan. Ta kasi meianochi kaba. Dios tin purá. Laga e distrakshonnan i preokupá bo pa e alma ku ta den bo interior i ku ta kore e peliger di biba henter eternidat den e lago di kandela i suafel. Sabí ku e buki santu aki ta mas aktual ku kualke notisia i komprobashon sientífiko ku lo sali mañan. Esun ku ta testifiká di e kosnan aki ta bisa, Si mi ta bin pronto. Amèn. Bin, Señor Hesus.